rico, look, lift this up. Venga, pasa. Arnitzer versus Corn. A ver, Al último. el último. I can see this Arnitzer. Oye, tú eres muy guapo. No me toca el pelo. ¿No te toque el pelo la cara? No. Qué bonito, De verdad que ponérselo. Y tú también con 10 añitos que tienes, tan precioso. Ay. Cuidado, quita las manos de ahí, que ahora cuando se abra, como dejes las manos, te pilla el dedo. Let me see the window. No. Sí. El dedo no. Hace pupa. Qué bonito. Aquí lleva eso. ¡Ay, ay, que te voy a comer! ¿Qué primo lleva eso? You are on the ¡Ay, first que te six. como! ¡Ay, la actividad! Venga, que te voy a llevar a mi casa para que te vean. Y adiós. Bye bye. Hasta luego. Buenas tardes. Close the door. ¡Ay, que me caigo! Cuidado. Ten cuidadito que se cae el bolso, se rompe. Now we're on the seventh. Ya me lo compraste. ¿El qué? Ahora no, luego te compraré que tú compraste. Now we are on the seventh. How do believe the other leaf is in Conan series. Down the ground now. Así que ahora tiramos por ahí, por la Plaza de Holanda y vamos por cartera hacia la Aurora. ¡Es malo! ¡Ay! The indicator is not working. Don't open me over windows. Ten cuidado, cariño. El primo está grabando ahí. ¡Tan, tan, tan! We're now ¡Can, can, tan!